Moroki wone bwekigusi agantebia gose akanyara kumanya nga ekero otogoiko mutinyi 11 no 12 nigo togoteba nga egesunte gia chache no 12 twateba egesunte ikia masaba kori boririane rigatigara chache ngai na boigo masaba ngai ogontebi nga masaba na bagusi bare asensemo ya rugoro na boigo abachache nigo bagotoka nga nigekoroki ere side ya mate na senchira yende kanyara gontebi nga masaba chinga kichinyinge nigo ekorokia omonto omoremu omonto bwate chinguru na boigo nga ase biro ebinge nigo rigotumeka koraga abasacha na boigo chache eriaraga abaswati aboigo yaorokia ensemo ya mate omwancho murigereria onyeke gusieki kirekeronge nabo okomanya na boigo onyeke bwata momocho nabo konyara kongorori kiagera abange oito mbono tukendete kunya komanya ekigusi ase obwime mono korinde ukonyore mutinyi go batano onarimo buna obotambe nigo orona tabetunga nebwagi tali ebwagi okuruko nga ebwagi kiagera embyo intindi nario egendrete kogusa bwakire buya andosi ase ombwate tonye kori tinsemo chache kori tinsemo cha masaba kore one kore nyari bari chache nyari bari masaba bogetutu ya rogoro ya mate abo machoge bonsi abanchari ina abanto bonsi bamwanya getinge na kibwakire andonsi ase koiburerio geri gakoro kwarore chibichechi gakoro mwancho murigirira nyara korika ujumbe yawo ochega ase studio rio gosanga na inche ebiro ibiga byabono mambe karibu sana ase omorobero iga abwetwani ya Getembe no koreto asore na inche Matildah Obaigwa kura ase studio akabire nere Mike Wills okanike kwanyore chipitanirio gi asinchira engikirano hekerere litukerigarie tichikabire mwanjo murigere chitariki 15 nebere chumutinyo igana kumanyiri ebwe bwagi niko turachosanga amange anemono ayo agendrete ase chinsemo ime yense yeto ya Kenya karibu sana erinde tunyara gusanga asinchira ereyo wikirano kurubono hoika chinsa nyecha rero mambi na nekirongo chaka sensemo yekiunga mwancho murigiriria nigo bono abanyanyimbo kurase sub county ya Marani bono bakenderete gukora obutuki magiga ayomo sacho yomo kunyara gostiria obugima bwae ekero bono ekagire nigo anyarete gotigerwa chingoma ne amate eyemo kuro ase ekenyoro kia matongo ekotoka meyo wadi ya Monyerero ase sub county ya Kitutu chache ase sub county yo ya Marani mwancho murigire county ya Kisii nekero bono omoberoye ogendete gukendera ase nkendo naboigo obutuki bwacha kigwe bene una omorikeito Daniel Ontiri agotoigorera ase birebiga byabono mambi ase vidiga ase mitandao ekorokia nyegusira Douglas Ojwang Momanyi kagosusurwa kagosomerwa na osibire chingoli asomote welipera isiko momwa matoye ono na vera token toko iro ai wigana nyenya bono ngoko nyenya tuli nyenya mwana myomo ingaye kumye ndege tenga nichino mubere w'umuntu uyo magaye osirete bwe mubwaye kubwatekana n'ekingoma atigeretwe n'abakagirwa abanene chingake hagetigwe hasenye gitari helio konyoro bwenia mwana to kegisire mwana kabura akatisa kuna ngana bwa kwana bunore kuna ubana ibo ingana yagendere kungusa ebirengererie binge hase mitandao na sebonge ya Kitutu chache North abange bagogikiria egekore keiga kubotekana nayo litukulia lero nigotwikirana hase nkaya ime ye wodi ya Monyerero na mayenda nigabwatetense kubwatekana nugukwa kwaye korengana no morgiyo nyegosira Susan Ojwang mwakoe nigo habolete kuroenka magoroba chingaki halenge kuligwa akame na gokonya hase chigasi chinde chanka weka chingaki bachita nyororo boti chingaki ebikoro byegwekanete bunanere ogendrete gususurwa mama toye gatindete yaringe saa moja nari mbruete echiru ngachanga sangitayo ngoboli abana ngakitatumye natayo atarakamayiga bagonte itaracha inkakama ngatayo muisio monenga kanya kwale kaliko bono akareka ngakamanga kora ngasangi urugire ngamutaikara ngomeno akakaranga tukaragira tukarara kera twarara cyaba karibu saa 3 gana nusu cyari saa 4
mama mwabo kondangirinje wante nubwete bikuru ngo muteyaya tingi bwetinje bikuru wante bane bikuru ngo kuru bire kuru ngumbu eye lakini bako kongonte bintu atarachi kunacha narukuru ku Kennedy ogo choko te bamwaba muraire omwana oiteru eri tandira arugete omongino uyu kera naigwete igo ngasoka ngatwa kasangi n'abana basokire siko tukaminyoka guchiororo kera twikora tukasangi naitire esibira amagoko n'amaguru araritense tari gukwana umumuro yo mogota ya ogosire agosete nchenga tenene nsemo mama mwabo gocho kumubuli puyi gakingi gyakorenta bwareba okomate mama timaiti mama mwabo oteba mwana ye tanya kubwatiranigwa asobusalia bwangenche ndonsi kurwasa matukamaga na momocho omwana ye abekiritwe yokomeza omongina wenkeyo uyoro mwamatoye nagoitwa nigarenge yobolimo tana kogwasirunda asekenyuru nande munakinega nonye mbu muture titanya kurunga gwasire munakinega tamaiti abisi omugambi aseberete ngogosire mwana oyo gakinonye na magosa bakubuteba amaene pia se nyasaye mwana oyo netagose tigoso korengana no roboti rukumanwa agose postmortem nyagusiranigo hasiretwe bugemo bwae kubwatekana n'ekingoma chigentegetu hasi chinsemo chinyinge cyomubaroye no kubolia kwabo konene no mubaro omonene wabakagirwa abo batigire batarabiko byara obube baroche buna ikina kyabo nigo kyaombiwe nabo bisa bobotuki bobosalia wekeraboniga ewikingi mayairire baite to mondo no mondo baitete eba muite to eritukoria rengeria chuma musi maragoba pako muita bagote banga bamonyora karu musali bono nduma idinga monto mutakada igutwara akiaye yararekana nga ebago itase ngenjo baroche nga muchiori to ikwenyara bari eri muswati otigaire nga sta yara baire bacha bakawikira boni gabanda batarategere weste bwedeons asensemende omukomanda bobanyimbo ase sub county ya Marani John Kimutai achinga kecho nigasanga negeteseni kya Getembe oenekia egekorekyo oteyabuna engane yo tera ombigwa namba gendrete numukia bokoligia nakobeka byara bakagirwa abo abangi babo batamete nabagendrete koligigwa. So far the file for Madam Alice is ready and has been taken to the DPP. The other file we're still working on it. We have one suspect in custody. We are holding under miscellaneous application. The other suspects are still on the run. We pursue them as we are also closing in on the case. Nkurubadere Getaseni kya Getembe kurega se kaunti ya Kisii letra nenguru kwa Daniel Untiri. Ekyo negekora gioko gikirwa kigima na boigo gegekora kyo gwichania ane muno nekiro bono inka yanyare gutigara umanchobo ateyo mancho murigire gutigana nayo nigo bono chiamate ibere koro ase kinyoro kya irondi egutoka ime ye wode ya Birongo ase bunge yanyari bari chache county ya Kisii bono ne chirocho chanyare kuboria ogosiro ane muno unabone ya mate intangani ya oyunge eyo bono mugako yobere gakotwara umuchando ase miaka wetane 30 nganigo anyare tokonyora mubasokano uyo irire banyare gutumeka eniwe nyinge ase oko morwari na boigo ase nka yende yakabere nigo nainde bono omwanchobo anyare koba omoroire asa magurae wika egeka kimiaka 3 nekro bakubolia bali bonsi bale no moyo buwanchokuya banyare kubasira korengana anomo stakito Gabriel Nyakundi Chiamate ibere kruansi kenyoro keirondi ikigotoka ase wodi ya Birongo ebunge nyaribari chache county ya Kisii nigo chiaganirie obokonyi korwase abasamaria abayam kurengana ni amate y'umugaka oyunge nigo yerera na gutebabuna nigo mugaka yoika anyorete umubasikono bwibara imyaka 30 yetire igento kyamwiretere gutubeka enibo enyinge intazitakanyara cyane nabacandike kurwa rengomoke na rengomoke ora veire myaka mingi arwarete muna arwarete na zitakara arwaribu bone gachigaikira chibesa chikamina
nekera anyota stentinde iri akarwara iga chinde chiabarire emyaka itarimeke umong'ina oyo naye chiachangire chiamoitire egento kererete barabwo gotigara batabwati enibo ase chinda chanyarete kubatarera koika koita omurugi oye omong'ina ominto rende okabeire ore kumurinda nachitagasira nere rende nachitakanyora eshita chinda nchiabayatarirete chikabari n'omoaka bono igo omoaka nabwate chinda chire enyomba yaye etagogete boigo ase enka y'omogaka chebitani gonere erera na kugania obokonyi kubwatikana no guchaka kurwara emyaka 3 yetire egento kiamoirerere gutanyara gutsoka nenya kurwasa nyumba bayiri myaka 3 abunta ko kutara sana nare kutara narenga nanyanga katambi sana tende bana ngachanga Ono niyo minto kande tenda agira bana ko ngereriga ngaranga tinyo ko kuboka bana mbutu kuna nyona nyori kingoma ono ndara nara turindagira baka ase boigo baganiria baraya nene mono omubunge bwensemo yega yenyaribari chache omuske zaijanda amo no mu women rep we county ya Kisii omuske Doris Donyatoto amo no mugavana we county ya Kisii omuske de Paul Simbarati wesokia eriko basira Mama yangu sahibi nomu ya mina sila ono na ronde ro kina nyali serikali mongo no yora rwari matuka mange katika tunata gitinyo ndi ukubwa kwa mwezi nyagitari lakini nje ngatara chinja kwa sabesa kali kwa kiyeto konye tali kali akabuna aba ndindi bakonyo ande kintu kene kerega kuna bono roje nyumba ya mbeire ngenjeje neta bategera kwa ata agachiti nyumba ingi yake elinda nyoreka bakomenya asukodi matukaje ngara sikimyaka yaje singa kikoje serikali yeito bakitokonye mna saidi chanda netikansura gakitokonye nderi omugako oyo gakubeka echabwa asare ende omukigwa osiri gukereka mugakitokonye nenyomba teiyo n'abana baye bona bagwata abana bakonde skulu mbarikirigasi nibarwa busaba bakora nigo emanyikaine buna nigo abanyaribari bare abantu abasomu mono kurinde nigo yorokire buna nigo abantu abangianene mono kurwasa rugongorega rwa nyaribari bagenderete gucandeka na kurwara amaroeranene mono chinda kutoka ase binyoro bunebiga yatigere ko baliswaliri nene guciase abanainchi anene mono igesa kukyomugosi kingo reporter ya egetaseni bwanchete kende gikomike Getembe kurwase bungeyega ya nyaribari chache county ya Kisii nchenkuru kwa Nyakondi Gabriel. Wancho murigire na goskabusio nigo bono abatugi ebechombe chamabere kurase bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira bono banyare kwegwa amaigirio bono baranyare gukinia rigesa lyabo nabo igo kosembiwa banyare wesanania ase byombe erio banyare gukonywa na ekiombe gya Kenya Dairy Board buna umuriki tofatiga digisemba agotumanya amaigirio ayo nenchiremo yo gukinia rigesa lyamabere anomonokro ase bunge ya West Mugirango. Abatugi bechombe chamabere imeye bunge ya West Mugirango abo boigo bari ase byombe gose cooperative nigo bairwe amaigerio henchira yabo barakinie rigesa ryabo. And it means these farmers must increase the volumes of production to see how you can help these farmers increase their production, and this is what all the trainings are all about. Amaigerio ayaiga nigo agutanganwa na kiombe kya Kenya Dairy Board bwase basabire abaremi abo bataraibwatirania ase cooperative wakorabo erio kogenderera konyora amatunda amange kurwase serikali. So ile tunajaribu ni kuensure that we produce clean, quality and safe milk. Ingine ile nimesikia director akisema ni issue ya cooperatives and the way to go ile yenye tunasikianga tukisema pesa mfukoni inaanzanga watu tukienda kwa cooperatives ndio mnaweza ongelea bei yenu mzuri, ndio maneno yenu inaweza ongelelewa hata huko juu
mzuri mkiwa ina cooperative, unlike saa zile kila mtu unauza maziwa yako moja moja. Omo director o Kenya Daily Board Omoske Josephine Mora Omanwa nigo atebire amaigerio ajaiga agocha gokorekana ase chibunge Jonsi inye gochakira rero West Mugirango, North Mugirango, Kitutu Masaba aboigo ebunge area ya Borabu ase boigo bausmika emete egati yabo chia avocado chekerero ase chisukuru ibere kira ebunge asomo director oyoiga asingireire buna chingaki omurayo monene bwenze arache kuyetarira ekaunti ya Nyamira nigo umunyamira arache konyora omweso wetrase ukwagachwa wekrimari. Tukiwa na industrial park tunahitaji factory ya avocado, tunahitaji factory ya Kirimari ili masiwa yetu tunapima, avocado zetu tunapima. Hapa nje tutapata hiyo pesa? Si president ndiye ataleta hiyo pesa? Sasa nataka munisupport mwezi wa 10. Nataka kuleta president kwa mambo ya dairy farming, ninataka kuanzisha Kirimari kwa kaunti yetu ya Nyamira, kila ward kwa 2020 tunaenda kuanzisha Kirimari. Ase skuru ya sasati nigo serikali ye kaunti ya Nyamira basegetwa kubwatirana na Kenya Dairy Board erio gusira chisukuru asokwenana amabere ase serikali ya Nyamira bateba tayare nigo bebangire. Tunaona kwamba hamjaweza kujiunga katika ile school feeding program, and I would want to invite or extend our invitation to you to come on board so that we can have a discussion on how we can do a school feeding program. Of course, in partnership, we'll show you what the other counties have done. May. So tulianza na kufanya public participation katika kwa mashule, tukafanya public participation kwa mwezi wa Mei kwa sababu April watoto walikuwa wako likizo. Tukamaliza public participation katika mashule. Mheshimiwa Governor ametoa ahadi kwamba shule zote 408 zenye ziko katika Nyamira County zenye ziko na ECD centers kwamba school feeding program inaenda kuanza. Okwana ase skuru yoboroso ya sasati PG egotoka ewodi ya Busamaro nigo abana be skuru eyiga baigwa amabere na boigo basimeka emete eskuru eyo neyende yasimekwa ase skuru ya Ibucha. Nero lekane naende nyora abana banyora amabere asoko promote dairy farming in Kenya. Naende basimeke mete eyego promote climate change. Hinko reporter Getembe kurwase bunge eyeiga ya West Mugirango gotoka imeye kaunti ya Nyamira Jefatigad Isemba. Usikabusio mancho murigirira na egati abana boda boda kurwa ase omochie okeroka nigo bono ritukuri goro beso geti na gukora okurobekana nekiro bakwe murunganiria okoenano wechi certificate gocha ase evitaseni gosechi stage au na boigo nekiro bono banyarire kubura unanigo omochoko tayo ase omurobiri obugwa kana ebango na sense mwende nigo ba mumochiri oyo munyakero ugo obo omanyakanete buna Dominic Babu kurwa ase chinse mejo nekira gote bataraba gakubaigerera gose kuba wakilisha bya ase serikali ye county na boigo na umurikito Paul Kapokara agotumanya niko bono banyare gukwanira siasa entindi eyo egendete kwanekiwa ase chinsemo echo igati yabana boda boda abega kurwa sorogongoreka rwa Masaba North niguriti kuri alero bakurukurubekana somuchigo keroka ase amagani au ayo bakanitanyara ko bakorera bwekiranu kurubekana kurinde kwanyara ko baguturubaniwa amona abanyanyimbo itukuria rero amanda mona nabe taunia weyambaye karona ikororo na nyora nga agrivances inchirororo members babwate okwani gwito konene boniga the admin municipality na ba chairman ne manager and those leadership baikaranse tutwale dialogue na bana boda boda because ndotaite tokore obochori which stage chance pitch chirichira affected the municipality tochore municipal chair oyogo to represent kulenganamo na barabuoni go bakwe murunganiria woteneri we municipality ya Keroka amone chabisi cha social ase okuboru bwasuku ocha sabagendi bechi pigipigi abaiga certificate
choko register kero toko register chi stage chito certificate chabere njiko kwa maigorari service ya social services chitu apply the chiatri ni njanya go janga go iko irana se municipality osaine riguri rube oma ko irana ekiketare ngo kurukare igonto tagete tuikaranze ne municipality toro se procedure tuigwana na ki na kitokonyora certificate igonto tari certificate chitu kwa metari aso wangu Oigo nigo be murunganiro koba wa Dominic Babu as a body municipality yendo korengana muna barabu anda kige kugendera guturwania obuteneri nabo igono oburai wa boda boda Dominic Babu ando cia sole kaba na boda boda omorembe bakora imirimo yabo egere banyare ko baba kuenderera tie kuna kobige kwaso kirase hakiuta gutiga bana boda boda bitenenere na baro banyorera itisikiabo bakora magendo ngyo kubasikira mbakasi bakonyori ndagira yabo gaki Kulende umukito boko muri Dominic Babu yochora buno yomo wa aba board member be municipality ya Keroka nigo atugutira le chinkuma buna nige bege tasekero yekeiga asarere nganiga be kwaiga kubwatakana moneli chiko ase ake etege okurubekana kwirutukiriga ya lero. According to the constitution ya Masaba North imwana de koruo 2028 igo enyo mundu gadete kobekero gekyo there is channels mne katibego teba aba mura bagonya kwana mananda manaba ne chikonman ngingo barogera chikonman they were not elected anywhere achama nimbanya kwanda babagere kura munanga keire kenenge gego kani wagara wacho already board member or sign kuru bonyagero wa boda boda you still gokonya bandu wa boda boda munabona iga in Masaba North ndo bwato munyagitari ore chairman ya boda boda ndo bwata balimu bare chairman ya boda boda chena no Nyamira ngima. So there is nowhere in the law boda boda got the quari sign Ulingana muna Babu wego nigagendera ko bwagoteba buna nigo haba bwatemero buri emekero niyo kunyara ko bakwene kibuna matukunyara ko bakurambura sector ya boda boda kuri gasorungurega rwa Masaba North. And I want to use the county government going forward through the leadership of His Excellency the Governor Amos Nyaribo. Baje ba identify all the stages from any stage keromo chairman ne certificate ya chairman ne certificate ya. We want to have sanity in Nyamira County and generally in Nyanza region. Inko ripoti rigeta sene kya obwanchete kya Getembe siasa nige gutuka ase chinsemo chionsi nganonya na se boda boda ono siasa nigo ere entinde koskabusio nigo bono abamenye be bunge ya Kitutu Church South me county ya Kisii bono bagenderete guchengera okwaga cho kusokorosi kwa wipara eyukonyora ya baire opokongo epara ekurwa chinsemo cha nyako ekioge junction oika chinsemo cha matongo ayaiga nigo agocha magiga ya bamenye kuba kutumika epare yo babiri bakwemurungania ekero sekero goika gukora ukurubikana nigo yabaire para yabaire gokongo asigika Getembe na boigo yaberike gotwara gosege kuba umuchando ane muno ase amangana yobosombi oroboti oro bunaro kubwatia no muri kyoito obamangana maya anko Depon Asanya Hasegeka kyomutinyo yomo oerire niga bamenyekuru sebunge ya Kitutu Church South babete bakwemurungania goika gokora okurobekana igoro ye parembe ya kyoge kurwanya koe goika matongo engana bono ya mwirira omubunge Anthony Kibagendi guchaka okorosi we pare ywe litukuria rero alitanga kwa mosige kongo nsongo omumenyi onyakoe wodi mna tutenega sipatu tutenega ture nyakoe ase pare koru Nyakoe Kyoge Junction ekogenda mpaka matongo pare for a long time yarabi nelibira lina na singe ntutari gwetukabya singe ngiye mbure nyinge pare kabanganja asarika abana inchi abange baramikire abana boda boda ba Kyoge stage baka bakora mandamano over the same ne pare aingembe taigwetuka leta na inche ngoro ku Phyllis biyaki ni gondo mamenyo Nyakoe ono twagoki umono ekero twarariro mweshimi goito abo gwiri atwa gotoroserie pare yiga abamenya bwe nigo bagokira egetambo kirekyo amwe mpike bagendi atokonyire gotoroserie pare ya to yobo kom singenje metare saligete etichete tere maje tari goeta bara ge ko butoka taigende yonsi abeji pigibia ana baito bachandikira mono. Actually nashukuru kwa mheshimiwa Anthony Kibagendi okoba kwa inyoire pare yaberege koreta issues now and then
lakini for the first time kwa responded na ande from the indicator muna ya chakire kolemwa twarorire at least inko igoruere kobwa konye kobere muyabeire ngote konye bona muna wana kanyora kara kasini ne to komigererani paka banta bange to kongana muna ga mchengo nsa to kongana boya maroga babutambe muna nsali o to kiro monta nektari anyabone kera uchi gotoroseri pare iga goikatogo ke nonya ase biashara to guchi go bato gukora buya mono nonya na asa abangina mbare kera bare kuirunya gitari yani nonya no borito abokurwa lakini bone kera toroseire twagokire na gotokwenda togokibuya gose bana abangina epare yeiga ngati yechipara chinene chiabeire chikurierwa chira kurwa samatuka maega asokubekwirami engana bono baboririe abarai kubwaterana elio kwenekia nga samatukare bosio bakonyekire andrende muna bare marero iga batigera iga pamente na intu batorosirie ram etoro chikurchise amachinde chiram chichire kintu tutabwatira mungai leye bija kabisa mne chipara chinde nane nto basa kongaindererwa mne myaka ende ngando chitobekera yari ko nyari kanebe kwera nanyoko bako beko amoro babekera ngya mba beko amoro mune chupi osemne sukari bakonyerokere omugoko gweta limo okora nonyera bo mugakirishi korwa bisi yo mujumbe Walter Kiondi ngo bana baenekeria okoro isiwa wepareywe asekere ngo kelike gwenerete so ntagete ko basabanga kurwa so mujumbe to baba toereru igasi yegenderete eparanko remwere da grading yegenderete iga da tugukura grading na ande mangana gravel imago chako moro mubekwe na ande tutagete ko bamacho sana singinje pare yara irege kake ibe ku moro muikiranite egere enyare gokonya bananji ase gakiri Getembe sawa na watire kuripotere ketase na asinsemo ya nyonsia imenyori bari chache yo toka se county ya Kisii nikubono ere mamincha yoroboti oru mancho murigire nikubono abamenyi bechinsemecho naboigo anemono abo bagutumeka epara ya Kisii keroka asi obukatakati abo se chinsemo cha nyonsia bono banyare kwe murungania naboigo komo mocha omo contractor oyo nyarete ko egwa omoroberi ko so nyarete ko teninira okworosigwa owe pare yo ya Kisii keroka anemono ase chinsemecho bono ekero anyarete kubeka ekogoto ase eparambara bare eyo yairire epara kumegeka na boigo emepasokano eminge kweneke wa ase chinsemecho buna abakosanga negetaseni kya Getembe bare ya Kisii keroka igongo bori company ya Kenya njachete kwane gata magara batiarengo orane bakateba nkumbikira bare bakaleta magara batiane bakabekanse bakasabajiri bukumi naba bakaira magara batiayo ale kiti kya kabe engole bare mete itakiane twara tia tumanye serikali nene igere konya nese indi ne school njirangera abana bagutambuka bono nona abana bari kunyara kurigererero goro na mate asenyenje kurende batangetega asatote na murigere tiga kogotonerere iga yare dire extend nyinga sana oyo bege tatu ajuru konya Rusia tukayunga bakore gasibajire ndona korre kurusiwa bono iga egari ya monja gutega tuome yende sabune gonjo kaiga yende tero chinga gonjo ke ekayetuoma yende ya tuomete abana besukuru ga acha kukwira egari sukuru egutuomu tu asinge nyumbaro je kandrete serikali yarute kwene ngari ya Kenya Urban Roads Authority wanyede ko nyara tigate contract ya bete ko de Rusio wanyede ke Rusio matuko toro narenga ikominane muna matuka ikominana kwa kurere etogo so atoangi nona baba na ji kumara abana ba umire rusiwe begwe pararia benna kamso jigoro wala sawa gotari chigari chiabo kokoteye litangani esiege to goje so je poda mandu bati sto so ara gochi serikali karomo ira bantu we contract ya koregas kiya contract ya koregas ya kore buya rusie bintu bya para ai saba begetega ntugamba komba ti para baje kubeke bintu byabo ga ene gosoriembe egentekene ene gosoriembe sana kobeka goto para una begetega eto kunyoleka nuisance nande of course ne cost obstruction ose moro jinga obstruction ere serious nana mangana mwakwana nchibono ngonya irande ndo wana ina ngonya imokinde nyira sabwende koiru ngoli karatore kena rirobe na inuma more entitled to be compensated osema eto ko ba matiko 14 ndo wana ina baru segenteka onye mbari ko rusioro no tuende kotini
mate miaka iri akara serikali yakora ebintu abantu bakira mutari kubori maswali ngakirierete osabona bone gase ekatiba nyimo bwate right yo kubona ki yo question osabona nande bontu wangainira ntuma nganigo bakoenana amatuko 18 ikogote yenyare kurusigwa abwase mbarabare nepara monche murigira gotigana nayo nigo bono abonchoreria bukuru ase chinsemo oime yorogongorwa gusi bono banyare kuburirwa bakora okubwaterera nabo igogosirana ase emeromo yabo bagokora korengana ne kiombe gya Kisii Market Achievers nigo bono ritukorigoro banyare tukoenana oboseme gochase bonsi bali bagokora obonchoria ase chinsemo banyara gostonania nabo igogoswa ase ebiombe obunenchire yemo yogosire na buno muliketo nainde anko Defon Asanya agotoerera osemia guchesa bantu no komenyamo baigwanaine okuhinyora obomo nechinguru nigo bona baonchoreria bachireamo elio banyare gochaka gonchoreria amagimabo asogosirana Achievers hoye moreno moko so lero etwacha to launch ekempo officially itora sufanisi na netore no moko togo sama baisani bonspe bali bakonyara gotokonya batokonya because vision yitu tobwate igo chukuna kero muntu yugo twachire gaiga kolibyo gokonya koru asa abantu baminto atubwatesi erinde toimukerie kende kiyitu ya Achievers keimokerego egera tokonya bali balense atari kwenya ase biashara abaonchoreria ba Kisii Market imeye county ya Kisii nigo bono babekaniramo asokubeka emiroberi emiya yogosirana twachake tera bandanga 50 wikera bona iga we have around 160 members active members engo koratore merry go round eyitoko na chipesa tokusangereria to 10 members ba week tokoratore tempo banking chipesa chitokuegachera tokuire bengi chiko tokonya asokonya kwana nasibi asokonya kuchenjese biashara orwabo ndobwate welfare ase kiombe kiyeto topere ngambi ya mono ande mbia mono isenje twachiramo nande turochenga na turamo kwa achieve turi ne mote kiombe kiyeto egotenga pamoja tuinuane so turamo nande nko inuana turi turochenga ntomegete difference ne biombe binde birechiro nande turi focus na turi determined nga tutainuana na kenye tunataka tutaipata nonyerebo abaonchoreria banene kurwa somo chobosongo nigo babekirengane yega chinguru nkuru kwa Lumumba Patrick mfanyi biashara ega county ya Kisii andi na ningo muteneri ba ukolemero ne county ya Kisii njengo kwa na member yande member ya Achievers na bago changa na njengo changana every Monday go changa tuli nchena unity group ye kena ruje their mission statement ande a solution yeito naba kusi tali ogokonya tali gukurusiko ogokonya kure atito gukwanekerekyo nigo baherera gati ya maroro ali babekire unenchire yemo yogochikoirania koboko nonye gochia asebinyoro ona iga turigetio boremo bore what 7 million ntu abanyatu wa 3 million with family bank so tokarangambia torigia basani batokonye tokara kitua chiva mission ande ntubate mission yende either torigie ash irabega okora ego tokonya ya generate income to the group so that chinga kitina chikonya kogenda tutwara long term project iyo gochokonya baka bachukuru baito abantu bonsi nigo baboliwe ko abasubati chinguru kubwatekana nigo bali no mukyo monene nanje ndade kuba nabana nabo rukina bute majority ani wotate go chenchine chieto usekenye support wine ka abanyina chinguru economically and that's why because imbili betesi chinguru cyabanyina go chenchine chieto kurinda abana baito kinanjembera te member
Kuripotera gitaseni kia ubwanjite kia Getembe kurega se kaunti ya Kisii ereterane Kuskabusio omugavana omukuru we kaunti ya Kisii omuske James Ongwae nigo bono atumire engoro yaye yabene gochiase amate yoyo kabere omurendi oye koso omurendi oye omukuru manyikanete buna Peter Nyakangi nigo bono anyare kubora buna nigo Peter Nyakangi aringe omukori emirimo omuya asegeka k'emyaka 10 elionsi anyarete kubera ase abi abagusimi into ase mwabeta James Ongwae mugavana n'omukuru Kisii County ninde n'amayana manna ase enkoro yane kubwatekana n'ogosira kwa oyo kabeire omuzigari one Peter Nyakangi Osugo oyitu akorete n'eregasi engiya for 2 terms emyaka 10 n'abete gavana o Kisii County ase emyaka 10 n'arenga abizi nyagozira Osugo nigo atenete koba ekerorerio ekiya ase etabia engiya ya undiscipline oboremu gose courage amo na integrity gose oboene abasani baye nigo bare kumuruka dadi ase familia ya nyagosira musani one umurugi oye abana baye bonsi amate yaye abasani baye bonsi gakipole sana esaba koriye gas bonsi ba Kisii County bakorete gas no musani one Osugo pole sana esa abantu bonsi banyansongo so abamusani one amo n'aba basi baitu mwensi pole sana tugosaba Nyasaye abaremye ase chinga kieki igachia ubukendu pole sana naende Nyasaye abaseseni. Thank you. Mwancho murigerera asenseme yo no turachikobekera egetone asensemo yekionga kurende no Peter Umari agotabokorwa sugutanya mache eduni omwenga korwa Kisii and Dam niga agotabangano are present and watching live na Christopher Atandi agotabwakire buya korwa burangi Kenyambi no murugio na batambe Lydia Kerubo abana Sheila Matiange Muranga Mikae mamu mabo mungina na tatu mabo Muranga agoteba hadi itamati. Have a good day too na Fred Muga akota watching live korwa chinse muchanya Kenyomisi ya secondary mystical Fred Muga Muturi komo mbia mono sana Mondo Victor Mienda nigagoteba korwa Kilimani chitangite buya kabisa wika hoteli ya Buga village wa Mondo tunde meyo moroberio ekeragote Antoni Rakori Baborespa Fred Nyandieka Musima na Boigo Babu Salome Onyoni ni timu yende enene enyarago so iyo moroberio mbia mono sana. Good morning na asensemo yende omoigwa wabakinami agote bokorwa Nyangusu Mwigo wa Kinami na mama watoto Feiti unde na wapi Salome Onyoni Mosoribuge Suba Victor Mienda ne timu intingu sana karibu sana bana basi kekonge ratemo kebaso Agote bokorwa doa Katari wikasobo Nyamasivi pamoja na 04 bagagote Joshua watching live korwa chinse muchanya Isa Manga Kitutu Masaba constituency bia mono sana Eric Osoro agote ba following korwa Ritaro Kiumbu kwani abantu ba Kiumbu Banada Mobisa agote bokorwa Kirwa watching bia sana Rogers Nyariki agote korwa Amsterdam Netherlands watching Getembe TV news bia mono sana Charles Omondi kindly igase bundles no moguchi mwatu yeri kiagara ni manyetingondo bonse kwa watch Getembe TV na bwate bundles na ndimo basa ko mislead abantu gusoma mwancho murigerera na Dominico Irera agote good morning kurobonyakera bomokora ni kondani kefanya ribo agote kurobo basi bonyankama esani good morning abo na abande abange bali bonsi bagendete kopera eme iyo murobero mwancho murigerera na bakwane Nyasimi Obadia ndo changanya Simi Obadia aiga kura sense moyende nere nigakuwakilisha timu yende ekegima yokoragwa nere ntubate TR Mano timete TR Mano na kiagoro kega kurinde mbia mono sana ase mwensi bali mukendete koba eme eyo moroberega bwetwani Getembe kurinda ase kekire bosio igonande turachikwira naiga
ase ensemo yechi gazeti nekirongo kubolia chinsemo cha YouTube na rona boko e comment yago aroro koso ase live chat igari YouTube na bokonyara kumanyanga yomba tetukuru elietari ahoningo na nde chinse chiga chabona mambembaringa kwaliganire ase omuroberio iga hekero turachikurigereria ayande amange anamono kero tukurigeria buna umurai wense omonyene kanyara kwimukie getambokero na wakera tatu mwabo Albert Ojwanga esime na boigo akanyara kumwa engora yaye yavene na boigo nga ebesanire yabwatu gituko chaste enkayo ekro bono yarorekane buna nigo ise Albert bono anyari tukwira neri umurai wense mbia asogote makumwa engora timanyeti nga kero tukurigeria chibese chiga hosenechi milioni 2 hosenechi milioni 3 echichanyari tukubwa tukocha senkeyo echisa inego sechi kolengani wa nobugima bwa Albert manje murigere kero turachikorera na sense mu echi gazeti enerengana enene turachikorigereria kegima tovasagoska Obaigwa Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boigo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boigo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibesa. Chibesa ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichu wakali. Hai, wone chibesa kwenda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kwa chiferi beti. Chikorozi ebirogo biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichu wakali. Hili! Omuganga chemisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bia leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetani abo nigo kubanyor babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gionsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagutoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gionsi bakere ase enamba 0720688220 Obaigwa Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo ichwa karisto na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli chwakali gagi egotoka alinsali taracha mbili gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nari goli kwa sarense ebintu nago lile gagi buichi wakali hili gagi hili ngogongonya musio mubihili Polite bintu mlimamba. Nigo bakwigora amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigora. Bombo Club. Abasaibiki alikia makiaya. Bono link up show ni kuja kulijwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on the ones and twos
makongolele emuziki, makwa showbiz, trending issues, namang'inande yekielekea makiaya. Link Up Show. Link Up na sisi kurwa sasa wika 10 gro Wiza Crown na DJ Top Show imehe ya Getembe FM 102.7. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No worry bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki worry bwe sukari bo somo bero goime hypertension no worry kera manyinga ko genda igure somo be. Walfiti itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngenduga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngenduga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusaniogo asamarwaire minyoka. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life.
subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanye buna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Ekero yekiri eikendi agoteko habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubwansu bukoigwa iwe buna naure mese malonga rumba na mashabik numero video okoletwa simule nere polycap okara uchakira chinsa isaro nebere chimubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mogusie. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyari kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores igiye gutoka se enyumba ya ouru complex ime y'umucuri g'ubusongo iyo irange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege
Karibu sana mwancho murigirira lero sensemo yechi gazeti nekirotorenere miyenda Sam 001 Sam unapotambe unapotambe usindi bwate order Sam miyenda, you can start Sam miyenda 001 miyenda Sam 001 whichever but it is in order. Yes. Mkibakire. Bakire biasana. Yes, I know me mbrai gora ya tuete twaro chia chiete 2 days or one. Lakini gora ya tuete sana. Paka wachin support ko igana ina masiseni. Maete kusiz canon. Is another canon. Taraisi mbrai. Canon ya makia ya. Maete kusiza ba green. So hapa kusi mwara akiranya sayambi yamono. Yes. Lakini gora but by the I was telling a friend in Chimbo Kenya wale tindi kusi I don't know what I tell people. Because it's a blessing ko bumukusi. Anyway, ntindo tunga ekira tukurigeria igati yari agendrete chinga kichiga cha bono mwambe. Rais William Ruto alifanya ile kitu. Na rocha kwa donation ya 2 million moske Raila Odinga muraiwe kiama ya ODM mwaka 1 million through Gladys Wanga and we had that na krete tatu mwabo John esimi tendo ko kondo ne family. Anyway, timaitinga kero kendo isoko yubeka ekikoro to kyo moibuli oyiga gusa sinka yiga orote nga chibesi chigose 3 million Nyari go chikwete na obogima bomonto 3 million you cannot equate no obogima bomonto. Obogima bomonto is priceless. Obogima bomonto mbugo atibesa ngambesa irengora gro monto na millions and billions of money. Obogima bomonto very priceless. Lakini kwara komboli so ase koro tukia ojon tato mwabo. Number 1 nche yari ko wanani I couldn't ignore the donation people are getting. Yes. Mbugo na iga nimbato mochando. At the end of the day Ojwang has gone. The government was serikali ya ile step na yenda toko kwa investigation. Yes. And justice ingo chiri. Ko justice yeka ndrete nyuranga matanga arapaka chakoleki akachakolekani. And we shall have expenses. Na Bible abatigaira at the end of the day lazima uboge mabokareki bogendrere. Bayira ni step behind. Mate Ojwang na bora nyoro was the sole breadwinner which is everybody buy na mwana ndo gwensi igo soma kwa kora ikwanyole mirimo aside from supporting yourself na bible na baramba kareteki bara na bara wake no ba 500 can serve the day bona bara nyore ngabuna harengere bweka it could be a breadwinner aside from tatomu abo yani ko mukongo support yarenge na we so ebe seria kelimbe na bengenga lakini na bokwerere umuchango ngore tule nabantu don't you think ngai gabono ya chirego ya swananire ogo ese sabari eri yokoriki justice No, terasona na sabari yokoriki justice omayete bone gesi aikere the moment okoroki na appreciation of course imbuya ekero umonto kero kende obuno muraibona rwete mukitiga tambukiro kyoko no mo sado yiga mbuya wakambia mono asichinga kichonsi lakini kero ko ye make public bono na ndibirengere lumete attention yaba Kenya yahiranire ngaki igo omungwano uyo ngakira kende chibesa bono chia muko iri ekiagera bono metu butukina buchigo pokorwa ana bago feeling like anyway no nabo mbanyarite ko ba nanyorete go gusiro kora sumurai bwense yani aiwete biyakere esimu no murai bwense njinga ndana goteba I don't know I want to go on a contrary opinion wesena aba Kenya bande nima etaba aba Kenya mora say WhatsApp group yao mora bangi lakini I want to differ with you. Yes. Number 1 ebe saitwe tabe ti solicitized usenge tote banga tairi egene ngamangana y'uchunguzi akare aere ose mangana y'uchunguzi obuna Ojwang yakwete umwana waye tagendera igama tenga nehero murai bwense no murai bwe kyama kya ODM igare part of the team that is condoning na bengi sami yenda ngenda ali ndugo na 1000 chane nabonta atangase but the end with the caliber yo murai bwense na Raila Odinga. Raila Odinga. That is the necessary thing they have done. And they have a public. Aba Kenya nine. Oh, yare ngebu yebe public mi. Aba ya baba mbarwa. And we shall ask king kibatarwera.
maeta bara yaba na siasa lakini umanyete no mienda nje mbwato kuboria ekero kene yarenge buya onye barenge kurogo siro koiga banyare gukira baire ngorake wose eche gukorekana ekero justice yatukire wose ekero bari banyarete kuimukie geta gwikira ni gekoro ikiga banyare kubikwa biara ekero kene bamanyekane ningonyarete gwikirania yaiga mabe ekero ikirabu umuraibu inse na isako toteba kwa tukogosira kwa na kobogwa chibese chingana na kina bwa tukanonyene nusu milioni ose milioni ose plus na chibachi milioni 10 na bo muntu awa appreciate atebanga ki justice yatokire lakini boniga ekero ririverera abantu bariga bakenya bange bakonyokorera ki tutagete justice wo chaso musayo ito no umurai wenzere origereri ororiraiga abasabaiga nkotagora bari ngwika bare state house ndongo kora nokora akiri omugako onye family mweteteri gukwa nasi chinga kichiga but I hope rende asisa bari ya justice jenzimba gochigokira Noroche Matilda, these are politicians. Muraiwe chama ya ODM, muraiwe these are politicians. Nebintu byabo andake nkor kana bire ko public. So okurweba sakolia nkwa ati meaning chinyinge. And tinta to question your interpretation, you are among others who are interpreting jarwa interpret. But on my own opinion, tindo chibo bodo bwansi muraiwe ko tangazanga na rule million. He has gone to churches. Orule chimin to harale. Not even the Bible says ngale ngaki Mogo tanga second, lakini with the Kenyan politicians we know. Lazima batangas. That is when Kenyans wakoranga ki. No, a family, muraiwe ense, muraiwe Raila Odinga, no baramo ne family. Enamba ya kabere. You see, we are on our road to justice. You see, if today you could ask me whether I supported the Gen Z and their demonstration for justice, Yojuang, I don't see any reason. Why are we saying so? Justice traba delayed. We have seen people babeire baachire nere delayed lakini rende Kenya ne bwateri chiko we go on process maita much as to bwateri chiko we katoka step by step koroki the system of that chiko aba Kenya ba bwento ko patient aya umuntu bari ko demanding aki how Langat fell not this one but Langatio okoreki or step aside. Maybe that is it. So let us wait for justice. Then let people come. But donation yo mara ibense. Mienda kero kwa biri ukubati robot yoruga na kero kurigerere bintu buna bigenda kugenda. Kwa ruri chi footage kurwa sinya gitari bintu au kwa bure amangana patrante babo OCS alam na boigo na ebintu binde bingi byanyarite kokorekana me Central Police Station. Na ne kero kurigerere I like what Abuga said. Especially kero kurigerera buna bono batebirenga na chi inmate gusaba ntombare nande babikire byara ngabachite bakakanwa chibesa bakakanwa sene chiri bubere bakara wikirania gekoro ekiga omanyete bono nande bak evidence ende chikorigo. Don't you think ngagente kigekira chiko take too long? Let it take too long. Let it take whichever the time it might take. Ntu harakisha na aronyorenga abantu bari batarenge necessary so batarenge asekurende kegendo umete boni gake koiro tutebikine kegechiko kagendra asimiaka yendere busio miaka ya lakini justice tego toka Njege ntonta ndatebe let it not take too long, not years, not a matter of years. Tiebe nga before joanga tarakwa justice kuikebe served. Ege kombe kyo ya justice ke echa yebe kuma ya justice before joang Ojuang is buried. Ojuang the Albert Ojuang atara enigwa tianga tomanying Albert yako enigwa and the people who were culpable. But justice if it takes long Nki oroche tato mabo Ojuang anataka kutebia serikali yet onyare wa accept ya offer ya serikali offer ya serikali ekiagira boni umayete tago chaka wakire serikali iliyo umete what if arenge kwa mwate vena na ki umraiwenze nimeshukuru but nabomoko hold musado ni bwensi mwarenge kubwatoka turakorana anamangana yoko mwene nabwo turarigereria njire ya justice turamanyanga ki litangani mbarabi banyarite gwikirania ekoro ikiga tumanya abantu specific omete onye omuntu nanota gete gukonyeka na barenge go take time anyare gutebio muraiwenze ngaki aseboniga tingunyara goitaba nari muraiwenze next time akuchikwa mwako ena na kusene ofa buneyo nane na bera chiko chakera biga
Usechi go check and take enene. Justice eto kana no montaño le oferengia. Ngaki bono, I don't know your interpretation about the donation yomara iwense. According to me, nchendo chenga na benga mo Kenya ndibwensi. Arekurwa aenda ali mchango. At the end of go to aratore mchango. People die abantu ngurubaro mchango. To me, I interpret chipesa chirumara iwense aruete as just money you support the families, and as we are on the process of Erongolia mapema ndio best. Igamo atabeseri to also cater for some of the bills amatanga bunagende. To me, I don't interpret chipesa chiribuna a way of soliciting. Oseko mwa egerenga ko kore kwende ko pungusa maybe inchira obo tukibagendrete. To me, I feel like a president is like any other Kenyan. Neregaru mchango. And if the president nearly to whether some trust issues no more events, so we don't believe what he does. Lakini to me, I feel ever seri yarengembe which is some more events. So for the first time I want to support the president. I think I hate averana nengane, but what if ye ngane ga yiremete nyikada alafu we story Albert ya very ke gosekero gose ya tekiri yani ye reach process chintambe na nabanta baiga abariba bwaterene yasengane kabuna kero tokurigeria Eliud Lagat abanyari kuira na visi emirimo yagendere kama kawaida oroche Albert Ojwang engago chikoira na abagenzi yago chikoira na achikoena na nande achikorangirie bikaronga tanyoreti justice engakubori serikali neti na sensemo yae. I want to believe nga egati aba Kenya bali just like me some yendande gaiga egati aba Kenya bali batagete justice yabe served so fast. No more events should be among that. Kwa sababu number 1 nero tebetege keraringa se manifesto ya justice ya rukora cherita ngani umakubwato kerongori nzira yo kubwato kerongori umakubwato justice ngo chero nzira yo moyo ebine bituma biri bya kenyora bya ruegwa abantu banyakoragera so waiting for justice ukumwembe koroma ke guterera. No, I don't want to believe nga ebese yo muraibense no maskerelo dinga was in any case just money yogo solicitize chibesambu ya baba atogete lakini ninki kubwato kera chibese kera aba Kenya baikira to the prime eliyoko gendera kuminyoki justice. In the course of justice there are still bills that are being paid. Bills matanga no genderete oikira boniga toigwana nga kolita to mo Albert chibesa verika gochangro no nyewetera se online ntoko tebanga kerokene ntoko tebanga nchiseine lakini at least tare tibarenge ko banchara abantu bari bakwana ko mbolezali onyorenga eyenenga na yabere national abara ina bange baranyare gwikira na se family eriko se baranyare kuramburo ko kucyaroro nande abande mbare baye kori na silent way bono enjire yega yo gocha ko bwato ka umuriro rimuri ukanga umurai oiru 2 million zato atago ngaki abakenya bangwanza korengerere abasabe bali bakire korobeka barobeka ne wiki aita na korengerere Matilda including me I could have wished no nchiko donate chipesa chane be it ne abeli nkenda donate oyo tagete kurepesa ochase Albert Ojwang tato mwa Albert Ojwang be it no umurai bense be it Kindiki be it ningo karwebesa there's life ekogocha ko there are bills some are being paid ngogenda kwalenge korobeka na ko murembe litukeri gabune njire moyo kuboria justice gose gochase enkaya Albert ogu chibese chagwa tukiru tatu mo Albert oitabiro tebiri muraibense mbiya mono otulire nogenda gwa kolisasi asengencho ya Albert oralire na tatu mo bwakaniru ogatumogiteka. More for me, I don't want to believe in Agosenko and Alenga Korobe. We care about the state that we are having, Korwal Batiakwa. We have seen the CS of Interior, Uchire Senate, Kwerene Diamaboli. Kanja Uchire Senate. Aipoa Amini this year Bachire Senate. From there we have seen even someone has resigned, someone has stepped aside there. The ones who bali temporary na bakoirana. Bali bakageire kokore bintebiga. Bari bakagere ko kore bintebiga ndocingamba bwatire injitimbo tindocinga we are on the road of justice enamba yakabere you see in our country chikoria Kenya ya 2010 liko tabanga omuntu gakoba proven guilty omuntu gakoba proven innocent until omuntu ye court ya tebreki are guilty stepping aside until over proven someone becomes innocent mpaka over proven guilty so for now be it Eliud Lagat na usekane ndake ne no boitibwa bwa na usekane taso boitibwa Albert Ojwang wikera bona iga
Eliud Lagat is innocent. Until koti yete benga maina pia Eliud Lagat ayebunoleka ngwa go second in one way or the other. Lakini agenda koti yete bekanenga Eliud Lagat tawu second Eliud Lagat is innocent and nairane koba bado egasiria. That's why we say just step aside obo tukibara koru when obo tukibuharire and then wadaranga ya maina go second then that's when the resignation and we have a protocol, we have the 2010 constitution. Let us not avoid even if this issue ya Albert it is so emotive and we feel for the family but at the end of the day never forget ndobwatari chiko heli chikeli ndobwata procedure turiko boko kwali shortcut tenga bono nayo muitete bono sawo chiga tokubeke coaching. Apana. We have a procedure. Omuntu na Eliud Lagat has a right like any other Kenyan. Mpaka li tuko lirikotira achate banga maene pi Eliud Lagat yaya ngo usikanete in one way or the other. Owe so wetibwa Albert. Let us not forget tirichi. Timbo atimochano na ekotiko ekegambiro gukora ara yaye na abantu bonsi bali ba usikanete konyako bwekerwa security mpaka li tuko liryo marekero gocha gotogekananga oyo gwatama mocho no yoiga. Otetiga sam oboseme bwa gochase mwanya bantu omugusi okorigireti chinga kichiga cha bono mambi omete ngochira ko babuna ne naro ano mono ko cha serikali enene etoke ngaba Kenya mbale babeire bakole mazo in one way or another yatokanga umurai wense once bono mete ngocha ko normalize yare actually he is not the first person akeresimi ngocha ko normalize yare ekerenge ndukia beire kebe ba Kenya bakolera mono kwenga umurai wense nagetesimi achana le kwakajisimi tiga achana le kubwato kachivese chiga uchase eche family goikariri justice era chigutoka ngokumanyitenga chivesa na chichi akorire amangana yo bwene bwake mwanya bantu. So Matilda, I don't know why you have a problem. Omona wense arache anyakwena na ebintu bune biga abatoke 2 million gochase family abatoke chivese chinga naiga ayana no gosira gochase family ichi family. I don't know why. Ire chikonyora mabebu na aiga. Tima tinga is it the tuana romora wense. Gocha bosoera. Angairi chikogocha kubwatigwa. Tutabwatio bwege no cha somora wense. That's why you guys you have a problem no ebese yomora wense. Lakini njenda etokota banga ama ene pionyo muraibwensu oruete beseri nereko condone with the family ya Albert Ojwang. Lakini onyo oruete nancha wantu nta etoko base kunderia ekupinge beseri onye beseri ya oruetu maina pi esengenje yoko compromise goso na mangana yobotuki ake beseri oyo nembe pi asete yo bali gete lakini onyo oruete muna mokenyo ne bwensinga ya nanje tigandu egere merobili ya matange gendere then be it muraibwense erine ngora yae ene ngora oruete lakini bonongo chako gocha kobe naro ekiagera namanyetenga ki omuntu yega obeire oyeno omuntu omutaka the moment akora akabesa kete gosenga bwate timeti 9 figures chi figure ngego tware Emilio twara 6 9 billionaire go twara 9 ekero kwarorire nga omuntu omutaka kero kende amanyetenga ngende omuntu oyo igakorwa sekenyoro nabwate omwana getore gocha komokonya kero keno omwana oyo igobeire etirete gocha serikali kiagire bintu mbire kero kende alinge gocha gokora biaringe gocha koreta omuchanda se society kosekati serikali ne society naba Kenya ikoikariri oroche ense apa Kenya barachi koika gotenda gotebana ki justice yatokire oboene bwake mwanya bantu bakorekanire chibesa chitaswana netigati ekiagara na metenga chibesa njire miyenda igo it means miyenda no nyina yo muntakwe million boniga you can do anything. No, I can't do anything. I value ekiagera mubori onde bwensi ngotwarariri hoteli nene sana na mona soko siri omwana korengana buna nkiniri na korengana buna mbwate humanity in me. I don't want to do anything because I've been given money and I can't do that. Umetobo ene bobe botoka. Omuga gormesha ka abocha komenya kamanyete ngake. Anyway nonye nabo na agachiri tu nyumba nonye nabo na nyorite chipesa ngagorobo mo you see. Lakini justice yatakora tiki. Na ndese nkabune yo ne chinde chinyinge chichiko bachiko safa sama tukale bosio. What if chipesa chiga cyarikora akano totebe obwene bwatokire. Umura ibwense mete esinge njutari ero okorete egekore kega. Na nde ntogote banga eretamanyete nonye na eretari ngawe.
bono ekirego cha gutoka nga kirokene justice yatokire bwene bwenkeria bwatokire rero ryo mweko ngo murai bwense ubatokire chibase chinganiga na iga gocha senka ya Ojwang chichiko kora mangana ya e difference yale ko baroro nere abakenya bandi bakabari gochokonyora justice ndaitengirorere my statement, my first statement. Onyo murai wenzo tebesa gotia Albert Ojwang go condon usekuru ebirero byae una abande amaene pia bese yu ichitimbo tumuchando lakini neni kesi onyo murai wenzo wetebesa go compromise useko kole maza useko ko kei yani ko how do we say it kole maza asiteyeli kirefuna nogo swana na nere nyanya sayo Asi anonsia so kole maza mangana ya uchunguzi ngakino nje bese ndaitenyekane lakini rende ngwamboli ndo boseme kusaso mwiboli ndo bwansotegererete ngo itabebe sa prolita ngani from the one go to tigando boseme nuche sabi boli una kwante abaiboli you are the first custodians ya bana baino especially ke boli kekeito ntorenjera gete nkwararanga liriri tukuriria finance bill ntua take the advantage of Albert Ojwang togasoa tokataka justice and that is the right way na atebira botambe nga mainepi ntubwate constitution ego tualao tugenda buna abakenya tugenda separa turobekane lakini okorobekana kuri tokorukanga kwa murembe egerenga onyege ntokirige atogachirige korekana lakini asogo sali nibo yabantu is where now withdraw the line abana bali bandigereti go saba bali bandigereti when you have your son or your daughter are agency it is not bad kwanda korobekana ukorobekana no kuyo korobekana is allowed lakini rende let us do korobekana kwa murembe inamba ya kabiri Matildah inchi kware kombolera yaro kabana andi ntaitenkane ga live on Getembe like we don't need to go to the streets asabonega kwa sababu nchendo chingi epare elia ya yokulia justice yo mwana Albert Ojwang na gendrete twara bantu buna baka ni 2000 just 2000 shillings okore genteke ekine genteke besana aronye togo ikatogo tuomera asepare rito nyorenga bona justice is not served ama ene pino ninche 001 abango so epare ante banga we need justice for Albert Ojwang but for now the due course is being done. Kerali tuko egazeti yatubwata gaiga. I'm seeing the pictures yahabari ba usekanet. Oyonde o step aside. Then let justice be served. Yes, mi enda mwato kubore wachaso. I know moralia. I tinde itego teba tinde itego kwa na mono no mugaini ole. Lakini kero ikaranza nse kwa analyze kwa ligerelia events just chaviri choko para kana koro wiki aita wikira litu keriga dia lero. Na kugo tebanga ekero tukorigere byombe bona kerigia DC ay kwarigereri aipo uikere echinga kechiga ngama ene mbaranyora abanta the exact people baikira neti engane abanta abanyorekanire lakini ndobwateri chiko to kopuko ni monto ngabona kwanyorekana komuna chingo linge kwenye kuiro we need I think you guys you are very fast ndobwateri chiko ni chiko ya Kenya ndibwate procedure ngaki goko rugaiga goko ganda kusimeka chingende goiko ende urake kama gokorega utubere rosimeke nanda okorega we have a constitution bihityo muntu mpaka onyorekanira kuiba muntu utari kwimukigwa irunga bona enkonya kandi kuiba bona yetubwati go gwetata omuntu yobakagenda we have a constitution I want you to whatever that you are doing bihitingwa ita bihitingwa koraki we have a constitution of Kenya egotebanga omuntu oyo wikairwa seke gambero we have nanda bono niri tubwate phobia let me tell you we have had leaders bakure kurumaega we have never seen justice the likes of Akina Saitoti the likes of who is that Kurujeyam abantu bakure by the way constituency alakoro muisonde omujumba nyale tukobashora engana ya euro choboni gangu kwanero egente kya Albert Ojwang igo giachete so soon that itwarura se ongondo were in fact they got divert and attention born on Albert in fact if you ask don't a lot you of think asama tukama kyale bosyo na Kenya engana te yengao egochigocho chake kobeka chi headlines go se chake gotara engana ya Albert Ojwang tache runsego ntote tuko saba ai no mo Kenya kwa vera sensi ya Kenya no manyete bintu bigo chubya kore kanekera sekero ntote tutogenda ruti yunga togorwa Albert Ojwang na ndetogenda so montonde na ndetira ataringa so montonde na bego toka ngano sia sende ntindi ya so ananire kose ya chira se umete no umete una serikali no umete go divert attention ya ba Kenya
Pero kuri chinga kichinyinge na bego kirenga kibunega oigunga omaraigete okorire kintu gete yani story gete gocha engago erinde abakenya bachake concentrate bachake kurigereria na gukwanira engane ngago engane iyo kire yachakire gukwanira story ya Albert onyorenga amatanga kiro kene orarorere tukeria amatanga igabara iba gukwana kwana bagotome ngora alafu kurwabu batebenga ki justice ndegenda tukokora kikorigigwa alafu kurwabu nanda attention ya bakenya birengere byonse byonchorugo cyase angao alafu nonte binga asimitinye bere erebosio abakenya mbabe nande bakurwanira bwa Albert Ojwang ekira abakenya baiga attention ya chire gucyase omonto mungao gose siase ngao gose bachagire kurigereria ebintu ngao bakwana ebintu ngao boniga netoke nga nainde onde naro guchikonyora nga tatu mu Albert na chandegete mu Albert na chikonyara ko reach out guchiasa monto ndo bwansi komotebinga justice ya take it too long ekira bakenya bametinga nkonyora teveso kabeka mufuko. Let me say this, Matilda. Umurai wense na promise ati among the manifestos ya bwate as a manifesto ya Kenya Kwanza kwa agenda ya bwate ni yogo kora what we call extrajudicial bunechiga amakosa ya igare slolana taramanya ibintu binabya tegete gukora nchiraera nchigendrete kobo but it also depends on circumstances. I mean no menabera no murai wense I don't want to nabera no murai wense tiga nkorengo teba iganga umurai wense through the Ministry of Interior we are Kenyans tigabaina kinga antu bwato borendi nando borendi go mbotambe ngo tabango borendi buko chaka nae to tinko boka ga ganko lega sasta cyabo tuko nchake gutara ukinyambera gose nyancho gose wherever semenyete ngenda abunyore ibago birenchara bingake bingure simi bingumise nchente bangane serikali oborendi go buko chaka nae you should be somewhere asorbia echi message abantu bakobe on social media whatever they are doing tiga nchiba defamatory like tiba chi message chikoreta obotutukanu mpaka umuntu orengere nganda akeneri to serio umuntu egerenga extrajudicial killings ye gocha gochaka na into abanya we as Kenyans we act accordingly to the constitution we have freedom of expression ndo wente kukwana ndo wete kurwe birengere bitu lakini ara ko tukurwe birengere bitu tite bange to take advantage of the freedom to bwate yo express to express in a way that egwanjitate some other people bagerange bikorbo ne biacha if we Kenyan into Kenyans to be responsible like we start like to be responsible to call what is the right the extrajudicial killings so konyarange chiko chakoba chinke to a point like we have a safer country na ro murai bwense ka tabutenga extrajudicial ko era chire you see kuna nago tebringa to kutara sasa chabo tukonga bono rutate to kurusa security musigari tayora toka Matilda kunya ku monitor asukare ko kore bintu byao unless you yourself your security starts with you as a Kenyan again the extrajudicial killings te go chakoera no murai bense ige koera neimizo gocha saba Kenya babe the first security of themselves abaiboli babe security to their children obatavanga ya mi endo manete mondote yokoboko te banga tikancha ke gopoke serikali ndore ke gokora kana tikancha ke gutukoria serikali ndore inkibago kora osinchigo tie manana banyanyimbo ometa at times na boko na monto very innocent kwa omonto omokenyo kubwatia machiko lakini kwa nyo bintu mbiri biko kore kana biko go provoke kwa nyoranga to kunyara gukira digoteme kero kende gusange kerengero mete mienda no ina ngo churi wasange birengero ya mono igoro ya siasa kero kende turi komanyana ki nabo erachiko turn out koba egentekebe ai nabo gusange kerengero kyao asobya kose watema kero kende ngana bakenya bando tete gukonya ekiagra no the freedom of expression kwa mago chako enyora kore asamo boko yabanyanyimbo umetekere wa ikeirabu tari ugwanja kwao tari abu tora de bauti marna banyanyimbo mbali bunenga kiyo korobega na kwa nyora ngaba akogenda kwa nyora ko endo musheki go munyegeri lakini ase abaigabu nabono kwate mu gusange kerengero ikyo kwa nyora kwa bekiru kwa bikingo ta otarengereti ekero yekere asebuna yaiga kwanyoranga ekwarenge ngwabwate kerengera likende kebe neri kwarote makoboni naki aiga enchira neri mware mairi aki itontoranyora obwene bwitontoranyora ekero kwa kanyora kwanyora sako ekero kwanyora sa yako kero kene turi komanya obugima bwa bwabera kwanyora sabe aba Kenya mbare togote banga basirire tari asogwacha kwabo
abange mbare bakirwa masasi aba chinka chabo chitaranyoro bwene paka bwana abantu mbaroro babiri no sendo konya tari ngano nyaso kurubeka no okoiga lakini kwanja ranga ebintu bya mubwatira ni bosonye nyorire ase abe korinde mienda ndaito to kwanere ngane yumono kurigeri gazeti ya The Standard no just resign ebicho ya Elod Lagat ne kire gazeti egoteba niko bagoteba ngata bonete gosuka ense monika bonete goitigia emiremo permanently egoteba nga lying low even as Deputy Inspector General of Police anyarte gosuka ense monika bakenya bange na boige byombe bikendete kubolia nga niko abonete goitigia emiremo si oboikirano na sinsemo yende page ya kabere goteba meeting a state force with care how medics lawyers and counselors sprang to action ngaki bono ndoche asinsemo yende aba wakili na boyo abanyagitari abarwali bagotema kurorana ne serikali anamono ekero yachakire gutoka nga serikali ni gucho yatumia chinguru mono anamono ekero bagokora ukorobekana na asinsemo yende otaba epeji yakane otaba embattled Lagat about to pressure and leaves office onyade kosuka ensemo baby Pendo murder suspects freed on bail kwa ure igene enkeli tokote banga justice delayed wono oyo nyarete abari ngaba kagero asogoito ko mwana omanyekanete na baby Pendo niko bono banyare kubatuko asokobwato aseokwana na kubatuka ase bail cash bail na tukurigire ase page ya gatane goteba OCS Talam denies role in Ojwang murder egoto mo OCS o pwechinsemo chia Central Police emeyo mochio Nairobi onyare gokana ngatabwateranire onyare gokane ngane yega yo kubwateraniwa asogoito kwa Ojwang rotten at the top inside the deadly secrets of Central Police Station ngabono ekero tukurigereria Hita seni kia banyanyimbo kia Central Police emeyo mochio Nairobi ono niko kegenderete gutwara obugundo anemono asensemo eri iyoburai ndoche mbabegete gaige goteba Constable Mukwana an errand boy of OCS Talam is said to have extended his shift reportedly on orders from his seniors ngabono niko bali barabateneneri bakubwatuka ugochika takika ende onse kwanyoranga pakachi shift na bokunyara extend kiagera watebigu no mokubogo na I guess obote neneli sam ninchiko gani okwanere enganagete korine ndoche nebegete gaiga asinsemo eyega nga kiroto kuri gestasini kyo gya Central Police enko kwanere chiri bubere echiri abangwa na bubanyalete koywa kusekagere banyalete koywa na asinsemo endengo tebere no off duty nganga kiteyo umuntu atari emeremo na aboigo ndoche nkumurikire na kigazeti eyega ya The Standard ya berige kurigererio umugano yo na asinsemo ende okwandara ikyombe gya DCI Amin blamed the suicide in another police station killing 13 years ago. Ndoche nganaandika kwandra igoro ya omuntu nde goita ase egetaseni kyabanyanyimbo na sinsemo yende oyoga Mukwana oyo manyakarate buna Mukwana ogendete kobera asema uko James Mukwana niko agendete koerara nga niko erare kubwacho gochika kurase umukubwa oye na court rules and gazetted school levies illegal in win for parents I think nengana nande ase wizara HSM yaberike gutwara omuchando mono ekire gotebanga ikigambiro bono kyanyarire gutuguterare chibesa chiri chitari ase gose chibesa njiro okonyora ababuli bagusabwa ase chiskuru chitari gazetted as serikali etamanyenti anamono I think kuna chibasa chare medio ngo chichire chare to muchando sana yenda miti usengane yu yabere keko koko yora chibasa chare medio chakwaniro ekero asekero ngabono iyera chikoba okubua ase abaibori kyagarbono school nchigo chigosabanande extra fees ayo nkolengane page ya 12 ase gazeti ya The Standard na sense moyende nkukwanire ikoro yeskuru manyakate muna St. George's Girls School yegandete ko molikirwa mancho murige me county ya Nairobi na ase igai page komna gatete kota union escalates Moi University crisis to parliament bono ndoche igoro ekero tukurigereria Kenya University Staff Union ekiombekyo niko bono kyanyarire ko ira engana eyeiga ya gose crisis kegendeta se University ya Moi bono gwikira ase bunge enene ayo laro are amanene kigima ase egazeti ya The Standard mienda anavugotora tarachaka gosome kurigire gazeti yo engana nere yega nga following orders from above
I think engane ya bekira ba kori mirema bange asabe. Very true. That is very true. Enchire yenga kirokende miyenda, you are the head of the house, you are the head of some places. Yatuka nga ekasi yawo okonyoranga communication kirokende nige go flow utirimboka. Yani ere one way. Maitinga engane inero ya kori vinchinse mochi nyinge. You see, Matildah, we live in a country that economy country ya very challenge, ose ya very nkong, abantu rero konyore ndagera bakuri ya very gasienkong to a point rero go muntu nabakora egente kebe kyobo basa getogosin unabona kero ko just 2000 bantu baka 2000 bakore this punishment they did to a joint. That is very wrong. Bono kwamanya konyoranga we have those heads. Mate chigasi chiga chigasi chiri chabantu konyoranga ego chire private. Private sectors. Yani gento montara imoke mambia ko buta kurusha ko tenga bona gendaka. Bono you choose esengencho umo tangani waro yabanga gente kebe kwanyoranga yo gokora because of the pressure, because the moment you go opposite osotari wekere no mnegente kibwenta gokoro kwanyoranga na bokuluzie gas ngari ndogo cha kuchine familia wa choosing ni ntanja kurwa senkoro yane tingankole gente kega lakini nande nare kuboli Matildah to wocha because you ngete gasi you want me ngitomuntu na hote ngobuge mabumuntu is very precious obuge mabumuntu even had the former constitution the other constitution to abwate yare kwala even the judges yogo terminate obuge mabumuntu gwetera so goitwa okoba ngaba umuntu yo waitire ayo gwento ko bahakit lakini rero iga we have what we call life imprisonment not unless a clause near a constitution maybe umuntu igara abe hanged goitwa under some circumstances. Lakini yeke ndobone katubwate asiri chikoria Kenya ni what we call life imprisonment. If today we have the people who are involved also goitwa Albert Ojwang na hobataitwe. Lakini we have what we call life imprisonment. Pakali tukuli choko koraki. Ayo munyina koraki. Okocha wekwera. If the constitution has a place yokotabanga ntubwate asitubwa ntukuita muntu tigo muntu yamanya pakekwere, then who are you aye ucha kuito muntu otagete kuru muntu bugima bwaye. So I think much as we follow orders and especially chabe kira bantu asakong unabono, let me tell you Eliud Lagat nabara ber tacheti one on one goito Albert Ojwang lakini gwetera sabo bisa agate maybe uriyo tenelete ke taseni ekyo bebe ke taseni ekyo akanda ka royal on duty akabatoma ko chiari kana morete to a point mpaka to ikirenga the people who might have done this thing, I want to say who might have done, they are not the ones by the Albert Ojwang na maybe mbali naba sibo bande kware a procedure, a bureaucracy, korua step by step wekagenda. Those are the people we want to know. Communication na ya wote yo mukubo ngaki this is so wrong. Tingo nara wekira nekega because richi kondiriko ngachira nkorega. Lakini senge njona ki omukubo watebire obatu kirigento keke kwa minyoka mienda. Omukubo watebire koraiga naiga minyoko kore story gete na ne story mbe. Oni kere kwa genda wa. Let me tell you, this money totebenga for example kwa Eliud Lagat totabe mfano it's not true because the ganto to make Eliud Lagat totabenga Matildah nchibunande iga nintagete muntu gete x aitu omaita bona ngoru kwa sana 100,000 na go genda uchabu nayo onde omatenga nimbwata 50,000 ka chigo cha goikero muntu oli okora the act maybe oiru na 1,000 kero muntu na akarate na usekanete ga na ko 100 nero tabanta etoko kwa 15 nero ratigaire na chinde no kuchiabu. So let us not compromise, especially when we have obugema bw'omuntu nebanga ne no mukubo onyegento nekebe. Let us call a spade a spade. The obugema bw'omuntu is priceless. Yes, a gazette ya Daily Nation. As a gazette ya the Daily Nation nara tuakwanire how Lagat fell. Bono Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat finally yields to sustain public pressure and steps aside. Actually egento tuatagete obotuki aras kakando obotuki bogendre because you can compromise keroro bisi obotuki kerabo korekana
na raywe ara mangega nindo chebicha ye Constable James Mukhwana na boigo Central Police Station OCS Samson Talam ase ensemeye agendo to saba Matilda it is justice to prevail to skabosio I think na raywe ara manene to anyar ko to exhausta it's Uhuru versus Gachagua in battle for Mount Kenya ntakete tunyoria ba rigerelinga in the Mount Kenya gose echama ya Jubilee mono ekoti ya tabetenga omonto le responsible somra we nsemewe no muske Uhuru Kenyatta. So when you are a party leader it means ngano what influence so it is between Gachagua na boigo oyo ndetogorokanga nere Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta alafu kaiga asobo ngesenga nchebiro ndo chenga umosies igoronaru te statement akotebanga kono chi CCTV chikoraki chibego kere station of course CCTV na bochikobo but at the end of the day okonyoranga nabo umuntu ogotampa with the evidence nabo umuntu akwanda atinyi kwende because already CCTV nchiro jibenta kobo lakini at some point nchiro tampered in a way Ruto Raila speak on a joint egina kitwarire mbanyo mbanya tkoba ku donation yabo nabo ga se budget yanya tkoba kusomwa last week ndo chenga state staffs learners in feeding plan budget cuts nyuranga the agendas Kenya kwanza yabwate niyo kunyara ko provide ndagira school but unfortunately you find out in anainde we are having a budget when we don't know a feeding yabo how it is going to happen gosanga kira akorekane kero nainde budget yanyara ko ba agiye kubutorwa then Kalonzo dismisses Kindiki of ventures vows to remain in opposition I think kware mura ibense professor kagotebanga Kalonzo nendo yae nande Kalonzo tarimobe Kalonzo no ba kolega sine kora kinirende Kalonzo nero tabringa tageti ko kolega sina Kenya Kwanza government ukanire pi ngabana baiti ngana bwata manyinga chenzi bona te konyare kana akore emeremo na then lawmakers in 18.5 billion costly cash in passes. I think Matilda na rara manene ase gazeti ya The Daily Nation okarote te kwanyore gazeti ye genda karote te kwanyora mange genda ase gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya Taifa Leo egoteba Lagat ainua mikono ayobono nalio oringana rinene egoteba hatimaye Inspector Generali akanyaga kando kutokana na shinikizo la Wakenya kuhusu mauaji ya Ojwanga bono yanale egoteba bono uimukiria mauko igorote birenga tikanda askensemo obutukibokorekane na sensemo yende page ya gatatu egoteba budget ya mulo shuleni yapunguzwa chibesa budget yo kubatoka endagere uchase chiskuru asabaroke wa me chiskuru miense ya Kenya bono nigo yanyarete gokeigwa Kindiki Kalonzo wamenyana igwete kurwa ukambani kwanya kurigereria yo ekirondo chinga nigo bagendete kubekirana inyameni kweli na ase page ya gatano egoteba na siro mugavana we county ya Mombasa nige otabanga ase 2027 Nasiri amponda Gachagua gavana afokea Rigathi kwa tamko lake kuwa atahakikisha anashindwa 2027 niga mugikerio muske Rigathi Gachagua ekirago tabanga Gachagua kolera mamocho ekirago tabanga mugavana Abdulsomad Abdul Somad Sharif Nasir we county ya Mombasa nga bono na chikobuwa hekero bono mugavana yo nyare gututera ingane yo are na ase page agatano na gatatu egotebanga V4 Israeli vyafika 24 na Iran 224 ense ya Iran na boiko ense ya Israel nchikendete gutwara okungusana mpakendete gutwara chisege chintindi ekirogwete ngabono bali basiria magima ba sense ya Israel banyarugwe 24 na boiko asense ya Iran banyarugwika chimibere 24 mwancho murigiriria na sense moyende nga ekero kubwatakana na engane yega ya umusike Donald Trump
ko nyara kwene kiabona chinsenchire kurwa rugongoro Africa chitachi wancherwa ko bwatoka gusabanto abamenyi bechinsecho kogenda sinseri ya Marekani na bande komole kwa kigima nigo bono gotabanga Tanzania Uganda wakabiliwa na marufuku ya Trump ekere gotabanga nchi hizo za Afrika Mashariki ni miongoni mwa mataifa 36 duniani yanayoshutumiwa kwa utawala mbaya ngecho ne chinsechiri chigenda tokorawa gose chigenda tokoragwa kigima igoro yoburai obobe ase ense engimo moncho murigerea ase ngecho yebiro no tugukorera abo ase ensemo ichi gazeti korende mienda edondo ngobwate timaitinga ngorwa edondo ye karere kuru chisemo cha usi kurubo machoge Kisii machoge ngo chiseme choge I think the other places ngabono abantu maita bali babwate kwerende babwate naro okay tari bobe aba bali babwate naro yo kuligelia aba muraba abaswati bono ganga jamaa mzomea mama yake kwa kumchagulia mke kesirani bono mongana na baimogete akanda akaligeli muroye musubati kumutenga bono oner na choriro konyoma bono koranga musubati ona bakare keramba uti embuga bobe eke urambago ono mumuroye gate ne togo somera mamu abo kumutebinga umurugio kwandete ira igare gesirani abwate chi pressure chane wana na ba mangana ba to machoge Kisii kubona abantu ba machoge keramo kwenda kuligiria aba murabaine abantu make sure na abantu bara batulivu mbaba abantu bateke sira na bakuligia abantu gusono muntu oyo legesirani okoleto barata bango umuswati unero legesirani bona timaitinga bona gose issue no musubati olegesirani kali ngino oyo ochite kuligiria umumuro musubati metekera kende twaligerere of course mama umo ngino enero letere to mumuro emechando kiagera nero cheta kalige gesirani akalige gesirani akareta bona tariko bona mumuro yo tariko mani musubati yo ngankiare gesirani ya ko mani mama kende ko mani nero rosiri ko ire bona ko motege na mobere na maite yeikere go konyoranga chinga kichinyinge konyoranga kere ya tukirenga osema mu mino mienda konyorate konya konyoro musubati ekero wacha kire ko kuomya moto gakote ngagenda mobere nango yoko biara lakini rende Matilda why should I think my mother has no space as okuruge murion inchutumia feeling omwibolo nyo mwana wanchire tigarete musubati tigebebo lakini naaro na intu abantu onye muntu yo na intu twanyora advice kurwa sabantu nganda ketarimia we have a room yo go change lakini nyoranga abantu ngo bisabale ngo bisabale ngwaro karomia nje I think abayiboli yanchirana no uriyo chire lakini onye naaro karomo to fail go advice abana ba according na bwata mu mocho kiagera muntu takwigwanya busaigo chinga kichinyinge tokonyoranga muntu anyway bosi kiro muntu nakwateme chanda yae yenda tiga tukorera abo erinde asegeka egekekere bosio toshe konyara gusanga no mugeni ebweri tukorera rero turachikoriga ya mangana yobo cheno timete kwa batenga nende kwa gukwana tiranganira abantu ritukoriga nande bakaritukorya nkyo ncha sensema yane bono no ngukorera gaiga abari batorigere tia basani bonsi na bakwanira sana murembo nyasayo benene security starts with you ayo monyene erenda asore kiriyo gukora mangano gukwana everything that you are doing make sure ngano bwato muroberi lakini ngukunyore ngami endekera gosoka unyore ngachibesa na chichiakurire amangana yaiga yobwene bwate mwanya bantu yes enchara kakino ebenchara kere nabo igo obongaine kobora kosa abantu gutatwara ogosemigo igoro yokurigera mangana yaiga ya oboene wake mwanya bantu monje murigereria I think nga na tuchakene ngane na miena ntugukora kore ndasoboninga tiotogenda umutimo ko tuyana no mugeni asegekeke kere bosio sasa Etwani yabugire
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Gotera chinko chinkureta erioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asomorero omusinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egekakuya umuriro ene kebemberi digo liriae neligia amakaraega nigo agokiania kuna chukwemete yeito wose deforestation boigo obuyabono nobo ogokiania gokonyora kwendwalia kansa Alpha Rice Briquettes na bogutumeka ase chioteri chinyakitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu chibusungu na bugutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil ya boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagukira eskuru na boygo ecyo chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagukira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroseria ebirugo na boygo chips cyokorosia chipillowcase ecyo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, wana ichibeza kwenda mpulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare.
kwa razangu ra duniani kaki horoje paka nabwate paka ebinto mbire bakoro kwa chiferi vete chikorozi ebiroko biechigari hai kaki apa kusiba sipinga imore kaki imore hai inju kaki mwenzi tabatari ninju koja moye binto koruga mwapo ichi wakali hili omuganga temisi onkoroko kaki mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bia leather gusechi sofa set chia leather gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gionsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gionsi bakere ase enamba 0720688220 Boijwa Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo ichwa Karisto na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto gaki genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali gaki egotoka alinsa alitara chambiri gaki ligere libudango kuanete omusio mubihili gaki nariri goli kwa sarense ebinto nago lile gaki ui chwakali hili gaki hili ngokonkonya musio mubihili kuri tibintu mlimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Bombo Club Abasai Viki alikia makiaya Mono Link Up Show ni kuja kulizwe mbauki jima kira litukuli juma tatu weke juma kuchakira chinse sanebere chama baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown wakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos Ejwa kongolele emiziki Makwa showbiz Trending issues Namanginande Yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kurwa sasema wika ikomigro Wiza Crown na DJ Topsha Imehi ya Getembe FM 102.7 Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu.
ine kwabeire gukorera asinga Kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga ko gende igure somo be. Walfiti itosomete chinchereza to chokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendu conventional medicine, yani obonyagitari obwa kawaida itosomete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga yakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari amarwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine, tugutumia mariogo akurwese mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaizo wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate edio baigokie baimanye na wesemia tobase kweva turn on a notification bell yani ekengere edio onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Ekeruye ikiri eikendi agoteka wahabuna chi kendi chinde uvoita bogotegere radio nubwansu bukoigwa iwe buna naole mese malonga rumba na mashabik numurubio okoletwa semule nere polycap ukara uchakera chinsa isaro nibire chimubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie.
Uhuru Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom ya Etwani go engale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati alia ye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikanyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa kasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucyo go busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobare no bamanyibiguro nigetibye tibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi bigwitira namba 0741499726 Stemo Nugabas ninya gitari ekukurwaria ase chinchira chikirokoro chinsi cha Michael nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omoroire abo asekera bakurwari with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitendo byabo bibwate obubwenia bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonse asomobere igwa nigo bakubwenia amarwire bunabono egetekyo mugongo naboyigo kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo bwate obumanyi bwebirengo byechinse echa Michael ekero bakurwa obubwenye bwabo nigo bakora n'ubwanchani obonene namaguri yabo nigo ari ayanse monokima bagotoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkro yere angene Cooperative Bank asamange bakre
keresimia sinamba 0741 903162 0758066164. Inche asamarieta ngoroku Agnes Mora omunyagitari omonene ostemo nuga best nkoirali bageri mwensi abagusi kubaligania asestemo nuga best aiga stemo nuga best etokobwenia asogotumia chi machine chekerero igo bali mwensi mwachandikira asamarwaire ao twabaliganiri tobae obobwenia bwekerero inchu mwensi togokera obobweni bwaito aiga stemo nuga best biamon ajirire gocha stemo nuga best apo ase uranyore obokoreri bwigoromono. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikose chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekursa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 Getembe Lab asensema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library yubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera umanye obora mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale bwigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na bwigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati bumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirera moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye eriwebekiri bagali lya asense yiga yokwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimero ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya ili wego kinemero yetu inyoranga nigo okonyora
channel ya Getembe gwetera ase Zuku Satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. ine nkuri gyore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao imiya kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asebunge yebo machoge burabo enyumbe ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kolingana nukogani kwao tibweba nibwate amache ni wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka urwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Gotera chinko chinkureta erioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Brackets na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi niko liriaye neligiya amakaraega nigo agokeania kuna chukwemete yeito wose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwali ya kansa Alpha Rice Brackets na bogutumeka ase chioteri chinyakitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu chibusungu na bugutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Brackets naye twanchete. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil ya bwigo chiriye chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisofa set ebirogo bye chisofa set begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroseria ebirogo na boygo chips cyokorosia chipillowcase echo okorarira Gagi. Omwana yo boy, tikanda endango ichibesa. Chibesa ntabu atemuko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, wone chibesa ko enda pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwa zangu ra duniani kaki horoje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi ebirogo Dichigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo by'Kigali na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Jua Kali Store na bariga ni mwesto kole biashara osabu amo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwes Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba poli Jua Kali gagi egotoka alinsa alitara chambiri gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri goli kwa sarense ebintu nago lirega gagi Boy Jua Kali hili gagi hili ngokonkonya musio mubihili kuri tibintu munimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Abasayibiki yarikia makiaya Bono Link Up Show ni kuja kulitwe mbauki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on the ones and twos Konkurere emiziki makwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kuruwa sasaba wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7 Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708
330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga Getembe guse niko kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bogo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga ko genda igure somo be. Walfiti itosomete chinchereza to jokorwa lya marwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumbeka esoko rwari ya marwaire. Nchirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on